page 316 e 317 ka tafsir Alqur'aana de, suura 20. Qaala ɓe, "Ya Muusa, imma an tulqiya, amma doɗa bugaade, wa imma an nakuna, amma menen men laato, awwala man alqa, ɓen adiiɓe bugaade ko ɓuran ma o." Qaala ɓe, "Bal si kono alqu buge, fa ida hibaluhum, tawi yo ɓokkoy maɓɓe koy, wa isiyuhum, e cawoy maɓɓe koy, yukhayyalu, no waylito, ilay, faade makko, min sihrihim, immorde mbilayaagal maɓɓe ngal, annaha, a sikkay koy, tas'a, koy yahude, kono koy alaa yaade." Fa awjasa, o suuɗi, fi nafsi, ka wonki makko, khifatan, kulol, Muusa, kanko annabi Muusa. Qulna, men wi, la takhaf, ta hulu, innaka an, antal a'la, ko an tigi woni ko foolata. Wa alqi, wogo, ma fi yaminika, ko woni kon ka junngo ma ñaamo. Talqaf, ngo ɗum moɗay, ma sana'u, kala ko ɓe golli ɗon kon. Innama sana'u, anndu ko ɓe golli kon, kaydu sahirin, ko golle mbile. Wala yuflihu sahiru, mbileejo malataake, haythu ata, kala ka o ardi. Fa ulqiya saharatu, mbileeɓe ɓen fow suuyi, sujjadan, ko ɓe sujjuɓe. Qaala ɓe, amanna, men gomɗini, bi rabbi Haruna, jeyɗo on annabi Haruna, wa Muusa. Qaala wi'i, amantum lahu, on gomɗini mo, qabla an adana lakum, ko adii mi yaanande on. Innahu, mi anndi o, lakabirukum, ko woni mawɗo mon, alladhi allamakumu sihra, anndinɗo on mbilayaagal. Fala uqatti'anna, aray mi taƴa, aydiyakum, juuɗe mon ɗen, wa arjulakum, e koyɗe mon ɗen, min khilafin, immorde luutondiral. Wala usallibannakum, wallahi mi fempay on, fi judu'in nakhli, ka julle tamaro. Wala ta'lamunna, wallahi on annday, ayyuna, ko hombo e amen, ashaddu adaban, ɓuri tiiɗude lette. Wa abqa, ko hombo lette mum heddoto. Qaala ɓe wi, kala no warruɗaa ko haaju ma, lan nu'thiraka, min suɓotaako ma, min ɓurnataa ma, ala ma ja'ana, e dow ko ari men, minal bayyinati, immorde hujjaaji feeñuɗi. Walladhi, min acca oɗo Allaajo, fatarana, taguɗo men. Faqdi, e neele huuwu, ñaawu, gollu, ma anta qadin, kala ko ñaawataa. Innama taqdi, sabu anndu ko ñaawataa, ko gollataa, hadihil hayata dunya, ko yo ɗo ngurndan aduna. Inna, menen on, amanna, men gomɗini, bi rabbina, joomi amen, li yaghfira lana, fii yo yaafa men, khatayana, bakkatuuji amen ɗin, wa ma akrahtana, e kon ko forsuɗaa men, alayhi, e dow mum, mina sihri, immorde mbilayaagal. Wallahu, ko Allah, khayrun, ɓuri moƴƴude, wa abqa, ko on heddoto. Innahu, kon man ya'ti rabbahu, kala arɗo joomi makko, mujriman, tawi ko bonɗo bandiijo. Fa inna lahu, haray no woodani mo, jahannama, yiite jahannama, la yamutu, o maayataa, fiha, e nder magge, wala yahya, o wuurataa kadi. Ngurndan nafay ɗan. Wa man ya'tihi, kala arɗo mo, mu'minan, ko gomɗinɗo, qad amila salihati, ta gomɗii mo golli golle moƴƴe, fa ulaika, haray ɓen ɗon, lahumud darajatul ula, ko ɓen woodani darjaaji toowuɗi ɗin, Yalla waɗen jeyaaɓe e maɓɓe. Jannatu adnin, aljannaaji ñiiɓuɗi, tajri, no ila, min tahtiha, senngo ley majji, al anhaaru, canɗi, khalidina, ko ɓe luttinteeɓe, fiha, e nder majji. Wa dhalika, ɗum ɗo, jazaa'un, njoddi, man tazakka, kala laɓɓinɗo hoore mum. Wayliten. Wa laqad awhaynaa, gomɗii men wahayni, ilaa Muusaa, faade annabi Muusaa, an si kon asri bi ibaadii, yaadu e jiyaaɓe am ɓen ka jemma ɗo. Fadrib lahum, tappanaa ɓe, tariiqan, laawol, fil bahri, ka bahru, yabasan, hara ko wonta yooruɗo lumbon. Laa takhaafu, ta hulu, darakan, hewtiteede, wa laa takhshaa, wota hulu kadi ko wi'etee kon yoolagol. Fa atba'ahum, jokkiti ɓe Fir'awn, bi junuudi, wondude e konu makko ngu. Fa ghashiyahum, suddi ɓe, minal yammi, immorde ilol maayo ngo, ma ghashiyahum, kon ko suddi ɓe. Wa adalla Fir'awnu, Fir'awna majjini, qawmahu, yimɓe makko ɓen, wa ma hada, o fewnaali ɓe. Ya bani Israil, qad anjaynaakum, gomɗii men danndii on, min aduwwikum, immorde ayɓe mon ɓen, wa wa'adnaakum, men fodondiri e mooɗon, janiba tuuril ayman, ka senngo ñaamo fello ngo. Wa nazzalnaa, men jippini, alaykum, e dow mooɗon, almanna, ñaametee wi'eteeɗon manna. Ɗum ko colli juɗaaɗi, tebbeeli juɗaaɗi. Wa salwa, e ko wi'etee kon salwa, ɗum kadi ko ñaametee maa faa ɗo haa yoni. Kulu, ñaamee, min tayyibaati, immorde e laaɓuɗi, ma razaqnaakum, kon ko min arsiki on. Wala tatghaw, wota on bew, fiihi, e ñaametee on. Fa yahilla alaykum, sakko jippo e mon, ghadabi, tikkere an nden. Wa man yahlil, kala on mo jippi, alayhi, e dow mum, ghadabi, tikkere an nden, faqad hawa, haray gomɗii o halkike. Wa inni min la ghaffarun, ko mi yaafotooɗo, liman taaba, wonande on kala on tuubuɗo, wa amana, o gomɗini, wa amila salihan, o golli golle moƴƴe, thumma ihtada, refti o feewi. Wa ma ajalaka, kon non hawjimma, an qawmika, e gaayi habbagol yimɓe maaɗa ɓen, ya Muusa. Qaala, wi hum ɓen, ulaa'i ɓe, ala athari, hiɓe batti an, hiɓe ɓaawo an, hiɓe arde. Wa ajiltu, mi hawji woni, ilayka, faade argol ka ma, rabbi, joomi, li tarda, fii ya welto. Qaala, o wi'i, kanko Allah, fa inna, menen, qad fatanna, gomɗii men jarribike, qawmaka, yimɓe maaɗa ɓen, min ba'dika, ɓaawo ma, wa adallahumu Samiri, Samiriyu majjinii ɓe. Faraja Muusa, Muusa rutti, ila qawmi, faade ka yimɓe makko ɓen, ghadbana, ko tikkuɗo, asifan, suniiɗo. Qaala, wi, ya qawm, alam ya'idukum, e foɗaano rabbukum, joom mon, wa'dan, fodoore, hasanan, labaande? Afa taala alaykum, e ka juutu e dow mon woni al ahadu, ahadi ndi? Am aradtum, ka on faala, An yahilla, nde jippoto, alaykum, e dow mon, ghadabun, tikkere, min rabbikum, immorde ka Joomu. Fa akhlaftum, ko ɗum waɗi haa lunndiɗon maw'idi, fodoore an nden. Qaalu, ɓe wi'i, ma akhlafna, menen men lunndoraali, maw'idaka, fodoore maa nden, bi malkina, e jeyal amen, e sago amen. Walakinna, kono menen, hummilna, men ronda, awzaran, dolle, min zinatil qawmi, immorde cuɗaariji yimɓe, fa qadhafnaha,